Saluton kara amikoj, tiam ping kore bomeni al nia esperanta programo. Estas la 12 de kvara de februaro merkrede. Hodiaŭ unu en iu sendos ke okaj novajoin. Che febritio ke prezidanto si urgas efektivigon de reformoj. Chinio kaj usono esperas bone disvolvi la dolanda en rilatoin. Non bomale aŭskultu novajoin. Cina presidente Xi Jinping mar de ordonis al officialu loi sur ciui niveloi effettivigon de reforma i rimedoi kai solvadon de longe daurai problemoi por certigi successon de la reformado. Li faris la rimarcon dum presido de la 21a conveno de la centra gvid gruppo por amplexa reformado. Si estro de la gruppo diris che reformado concerna sciu in regiono in kai departamento in officialulo i devas ludi sian rolon ki el iniciatin toi kai effettivigantro focusigi al slosila problemoi problemo preni precisa i rimedo in por solvi ilin la convenon ce sti sankao li keqiang Liu yunshan kai chang kao li membro de la Constanta Comitato de la Politica Buro de la Centra Comitato de la Comunista Partio de Cineo ca i stroi de la Grupo. Lao declaro publicigita post la conveno ciui departamentoi devas plene compreni ca i plenumi sia in respondezoin dum effectivigo de la reformado. La conveno diris che reformado, qui utusias multa in campoin au departamentoin, postulas diligentetson, TIAL, MULTAI REGISTARAI ORGANOI DEVAS SINGTENI la PRINCIPOI DE bonae TEMPIGO CAI RITMO. MARDE, AN Washingtono, VISITANTA CINA MINISTRO PLI EXTERLANDAI AFEROI, WANG I INTERPAROLIS CUN USONA STATSECRETARIO JOHN CARRY. WANG DILIS QUE AN UNO MONATO LI CAI CARRY TRIFOIE INTERPAROLIS, Kai tio montris che la Dolando e Donas Grandan Gravetson alla du flanca i rilatoi kai esperas bone disvolvi la grava i ne rilatoi Internazia immediato i ciam concentras la attenton al exista i problemi i della Dolando i tamen fakte intercinio kai usono esta splida comuna i interesso ol da divergioi, i kai la profondezza kai vastezza della du flanca con laboro superas parta in conflitto i Kerry Montris, che rilato inter Usono ca i Cinio estas tre gravai. La Usona flanco attendas la ceeston de Cina presidanto Xi Jinping alla quara pint conferenzo pri nuclea securezzo, ca i subtenas Cinion en ocasigo de la pint de gruppo Dudek en la urbo Hangzhou. Cina delegito al unuginta inazioi marde diris che internazia clopodo por pats construo devas basigi sur la specifai besonoi de post-conflictae landoi. Liu Jieyi, China-constanta representanto al Unigintae Nazioi, diris marde en conveno de la Securezza Consilio de Unigintae Nazioi, che nun regionae conflictoi havas fortan superfluan efficon, tradiziae cae netradiziae securezzae minazoi estas interplectitai iwi post conflicta landoi al frontas riscoin refoie fali an militon. Li diris, che trovi mani eroin ac seli pats construon, firmigi pasintain atingoin ca i realigi dauram patson estas gravai tascoi al frontatai de unugintai nazioi. Leo Montris, che post conflicta i landoi havas mal samaen besonoin, Kai etchan la sama lando pas construai besonoi kai prioritatoi povas esti differenzai an malsamai etapoi. Li sugestis che an designo de pas construai planoi estas necese doni consideron al locai condicioi kai opinioi de concernata lando. La Siria Ministerio de Exterlandai Aferoi marde publicigis declaron Anon che la Siria registaro acceptas la interconsenton pri cesigo de militai agoi inter civi partioi de la conflicto en Sirio, qui un proponis usono cae Rusio. la interconsento estis starigita la centro de cun ordigo inter civi partioi en la rusa a erbaso en Sirio. La declaro de la ministerio diris che la Siria registaro acceptas la interconsenton Tamen la registara armeo havas la raiton reagi al ia ain atenso de la opposiziai fortoi contra la popolo au la militai fortoi. Ali Haidar, Siria ministro pri afferoi de nazia repazigo, marde diris al raportistoi, post interparolo cum visitanta presidanto de la internazia comitato de la Rugia Cruzzo, che la registaro acceptas la interconsenton por protecti interesoen de la popolo. Tamen tio absolute ne devas esti usata de terroristoi kiel ocaso shangi la militan situacion. Haidar diris che la islama stato kai la Siria filio de Al-Qaeda nestas la nurai terrorismai grupoi en Sirio. Kai la Siria armeo ne haltigo sia in operazzo in contrautivi armitai grupoi. Usono kai Rusio mar de Venice en accordon pri patal halto inter civi partioi de la conflicto en Sirio. La interconsento pri patal halto estos plenumata ec de la dudexepa de februaro. La securezza consilio de uno ginta in mar de publicigis meriatan declaron condamnante la bomba attacoin en la Siria ce furbo Damasco cae aliai locoi kai urgente ciuin partio in de Sirio recomenzi patsan interparolon kiel eble plei rapide. La declaro diris che la securezza Consilio de uno gentainazio e condamnas per plei forta vortoi la bombatacco in Damasco kai Homs, mesa urbo de Sirio, kai mal laudas la extremis man gruppon islama stato prigia negativa influo al in regiona stabilezzo kai humanitara situazio en sirio gi enfasas che responde solo i della attacco i deva portita i alla giustizio marde en kabulo ocasis la quarra quar partia dialogo de afganio pakistano cinio kai usono pri la afgana demando La quar partioi declaris che l'Afghana Registaro espereble recte dialogos cun Talibano cae aliai grupoi an la commensu de Marto. La declaro publicita de la quar partioi diris che ili consentas cae firme subtenas rectan dialogon de l'Afghana Registaro cun Talibano cae aliai armitae grupoi. La quar partian dialogon ce estis China ambasadoro al Afghanio Yaoqing, afghana ministro pri eksterlandaj aferoj Hekmat Khalil Karzai, Pakistana secretario pri eksterlandaj aferoj Aizaz Chaudhry kaj afershargito de Usona ambasadorejo en Afganio David Lindwall. Lau la Nepala polizzo, mal granda passagira via cun dudek tri homoi malaperis aperis mercrede en centra Nepalo. La polizzo cae armeo plen forte sercias la mal aviadilon. La polizia diris che la plano la via di lo della Nepala Flug companio o Tara effettivigis la flugon de Pokhra al Jomsom. En la via di estis du dec passaggero kai tri dejorantoi. Inter la passaggero du vershaine estas exterlandano tamen neniu detalo estas liberita pri ilia istatanezoi. Finigis la novajoi.